Kepada para penonton, selamat datang di Renaissance Stadium. Di malam hari ini kita telah tiba pada pertandingan di putaran yang terakhir. Dan pada pertandingan di malam hari ini akan mempertemukan antara Rambel FC melawan Jaguar FC. Rambel FC menurunkan pemain sebagai berikut. Elo dengan nomor punggung 10 yang bertindak sebagai kapten tim. Apin nomor punggung 9, Noel nomor punggung 7, Ion nomor punggung 5, Irel nomor punggung 6, dan Icat dengan nomor punggung 3. Jaguar FC menurunkan pemain sebagai berikut. Devian dengan nomor punggung 64 yang bertindak sebagai kapten tim. Almendo nomor punggung 20, Asriel nomor punggung 23, Marcelo nomor punggung 27, dan Rio dengan nomor punggung 12. Wasit yang akan memimpin pertandingan di malam hari ini, Pavel Lesmen, Pavel dan Air. Kami selaku panitia menghimbau kepada para penonton untuk tetap menjaga ketertiban selama pertandingan. Dan kepada kedua tim yang akan bertanding, lanjut terus berkualitas dan selamat bertanding. Pas sudah lipat tangan ini kalau Kamong lawan, anggap lawan. Sapa? Bagus. Yang mana? Oh, lupa itu. Dia seng main. Laga dong paling sial. Dong paling sial sa. Dong paling sial sa. Dong main jam undi. Ya Allah. Beta salah ika tali sepatu, sepatu boleh presi. Woi, wah, kaki masih saki. Hah? Bersih. Ah, bola bagitu masih enak, Gus. Bola tawanting tuh. Gol dari Rambel FC. Skor berubah menjadi 1-0. Wah. Yang nomor 10 ini kan kemarin Da Silva deng Michael, Michael. Da Silva kamana nih? Jadi misalnya kebetulan kan barangkat. Itu biking operasi gigi. Pas mau operasi. Ini saya aspek ban di sini ada. Di beta seng tau, barang di aspek, biasanya beta su kasi uang, karena seng tau barang. Alban dong berdua paling dekat, Alban. Alban, Andi Berganti, Elko. Seng, ini tim siapa ini, Ayat, tim lawak, wah, lupa tim. Lucu ini, kalo par katawa seng. Apa? Kolis. Kolis sama. Anak apa? Arya. Arya kiper. Arya paling seng turun badan dong e. Dalalang dia tuh. Halong. Dia nonton bola dari Halong, maksudnya dia datang dari Halong. Iya. Mana dia? Seng bantat. Lo kalau uang mati baru kena. Besok partai seru nih, besok nonton. Habis. Oh, dia di, main, main tuh. Hah? Bataru. Masih main? Main. Besok Senin toh? Jangan sampe seng pi nonton tuh. Iya, katanya dia yang 4 ya. Tiga. Wih. Oh, jangan cari. Siapa ini? Foto sih, ada Nagu. Nagu bisa main. Selalu bisa pada tahu ini. Kita pemeriksaan apa? Apa ini? Biasa main yang lain asal. Seng pake panggil-panggil apa? Antua kanapa? Dong seng pake pemeriksaan biasa lai, cuma angka langsung pi. Oh, bilang antua. Bilang antua kan? Iya, aku kan. Wah, paling beda. Lagu itu. Angkatan 21. Maka kota nonton Kandis nih, kasih dia suara. Wes, Kaka Niki tuh, iya, sama Niki. Jadi sama main sih. Tinggi. Malas besok main, dia pake muda. Apa ini dia sih? Itu kutu pulau yang pertama tuh. Siapa? Spain, Spain. Mana, mana? Dong yang juara ini. Dia ada satu orang siapa? Apa? Ini dia kenapa? Apa sih? Di sini dia. Pasti dia bikin itu ya? James. Sampai bikin itu sih. Kali itu. Jago. Biar, biar. Apa, apa? Oh, iyo. Sing. Ini terakhir. Itu pulau Des. Siapa yang bangun paling situ nih? Oh iya, betul. Tadi lu mau bicara keluar. Bawa Invicta tuh. Baru nunggu. Baru juga kasar sih. Iya. Itu bagian itu aja. Iya. Di sini Da Silva bahkan paling ganas-ganas sih. Samua. Katong lawan ini yang bilang cek. Iya dong, siapa Exodus? Brooklyn dong, Brooklyn. Brooklyn anjing, pung jatah masuk kotak di apa? Sampai mabis. Barang. Ih, jangan begitu. Barang. Oh, main kas kalah satu. Abis dong. Lebaran. Batu Anyar lai. Iya, Batu Anyar, 4-1, 4-21. Lebaran 5-0. Ih, bale barang dong. Bagus, pake gacu, lawan lebih bagus nih. Bagus, bagus. Dia mau lo, kan? Wih, tadi dia tadi. Dari kotak tuh. Dari kotak. Buntu, bola tabanting. Ada kotak dia pung. Baru memang tanang-tanang barang. Iya. Baco, baco. Ada cuma dia. Foto kata dia samua dari sana tuh. Mana lagi paling alasan lai. Laco, kacil abis. Dia tuh paling siksa ini. Apa paling kuat ada bola? Dia memang kiper sabun itu. Di sini ada bae masih masuk final. Apa? Iya. Iya, iya. Gila, ini kan kuat. Ini banyak, ini gitu, ini. Udah kemarin. Iya, main kemarin itu bermain. Bermain malam. Yang tim-tim banyak, tim-tim jago banyak pulang, Ajar su pulang. Ajar bisa kalah penalti tuh. Di mana? Sini. Di mana? Lima kali. Ah, baru pulang di Ambon Naga sa. Si Serio dong. Iya, si Serio. Tadi udah Ajar kan? Tahun kalah tuh. Pukul. Paling enak nih. Enak tuh, enak tuh. Bersih, bersih memang. Gol dari Jaguar FC dengan nomor punggung 27, Marcelo. Skor berubah menjadi 1 sama. Di mana? Akhirnya, Mau kiri kanan nih. Biar, biar, biar. Kasih cepat. Kasih. Hei, Bang Adi bisa. Ada lagi, ada lagi. Pertandingan babak pertama telah selesai dengan skor sementara 1-1.